Асылташ төбәкара яшьтәр мәгариф форумына заявкалар кабул ителә. 29 июльдан 1 августка тиклем Елайыр районында Удасак сарау нәселектерен барларга ният һәм бездә кунакта Асылташ форумы директоры Башкортстанның яшь якташлар берлеге рәисе Айбулат Ямилов һәм яшь якташлар берлегенең медиа бүлеге җитәкчесе Дилә Яһудина. Хәерле иртә, һаумыгыз. Хәерле иртә. Һәм интернет селтәрендә күзәтеп барам, күп кенә яшьтәр менә мин Асылташка баргым килә, Асылташка эләккем килә һәм был проект турында тулырак һөйләп ебәрегез әле. Нимә һәм үзенчәлекле Айбулат? Бұл проект 2017 елда үз эшен башлап ибәрде. Яшьтәр Баймак районында форум оештырырга булдылар һәм инде 2017 елдан бирле ошо форум үз эшен алып бара. Бұл форум әйткәнчә яшьтәр үзләре эшләй, шуңа күрә атмосфера яктан берәһелә ниндидер задачалар кушмайынса, яшьтәр үзләре нинди проблемалар бар икәнен белеп, аңлап, шу проблемаларны решать өчен шу форумда үткәрә инде. Һәм шу форумда күпселек яшьтәр бер-бере белән танышып, кемдер йөреп тә киткән, кемдер уже гаиләшләп, балалары бар. 2017 елдан бит үтә бит Асылташ форумы. Шуңа тарихы бик бай һәм елдан ел яшьтәр ханы да күбәя һәм теләгән яшьтәр Өфөдән, Башкортстаннан гына түгел, Мәскәүдән, Екатеринбургтан, Челябинск областан киләләр, Оренбургтан киләләр. Һәм Асылташ форумы иң беренче Баймак районында үтте 3 ел буе. 21 елны Елайыр районы Юлдыбай авылы янында детский лагерь площадкасында үз эшен алып бара хәзер. Дилә, һинең өчен был проект нимә һәм үзенчәлекле? Минең өчен был проект үҙемдең республикамдагы яшьтәргә ниндәйдер ярдәм итү формаһы булып тора. Мин үзем 2019 елда катнашучы буларак беренче тапкыр Асылташ форумына килдем һәм шул вакыттан алып гашык булдым был идеяга, был форумга һәм безнең командадагы ла күп яшьтәр, улар барыһы ла касандыр катнашучы булып килгән кешеләр хәзер инде форумда үзләре оештыра ала башланалар. Айбулат, син быга тиклем мәсьәләләр турында ла һөйләп үтеп киттең бит инде. Әйдә тулырак һөйләле, менә ниндәй мәсьәләләр, мәсәлән, былтыр күтәрелде, элекке елларда күтәрелде? Яшьтәр өчен ул бит инде иң беренче мероприятие, ниндәй саралар үткәрүен. Һәм без Асылташта үткәргәс, ел дәвамында төрле саралар үткәрдек. Яшьтәр Өфөлә һәм үз районнарында ниндидер актив мероприятие үткәрүен. Чөнки уларны алганда уларның гаилә бит инде яшьтәргә ниндидер движение кирәк. Һәм уларның һораулары булды образовательный яктан, төрле спикерларны сакырып, Яшь хауста ел дәвамында без төрле лекциялар үткәрдек. Һәм яшьтәр үз теләге белән безгә килеп ниндидер үзенең сараларында үткәрделәр һәм грантта катнаштылар, грантовый проектный для физлиц бит инде. Анда да смарттау форумында безнең яшьтәр 1-2 грант тоттылар. Уларга информация бирергә кирәк инде. Шул информация итмәй тиеп, шундый запростар булды Асылташ форумында. Дилә, бу ел ниндәй мәсьәләләр күтәрелде? Без елдан ел безнең форумда яхшырак һәм югарырак кимәлдә үтәргә тырышабыз инде, яңа ниндәйдер темалар. Быелгы елда 4 мәгариф площадка эшләп барасак, ул иҗат темаһына, эшкуарлык һәм карьера темаһына, медиа һәм башкорт мәдәниятен һәм тарихын өйрәнү площадкаһы аерым эшләп барасак. Чөнки безнең елдан ел катнашучылар һорай торгайнылар. Буна башкорт мәдәниятен һәм тарихын тагы ла ныгырак, яхшырак өйрәнергә теләр инек дип форумда. Һәм әлеге мәлдә катнашучылардан заявкалар кабул ителә, 30 июньдә кабул итүдән һуңгы көне әйткәндәй, дуслар, теләк белдерүчеләр күпме һәм яшьтәр ниндәй талаптарга ия булырга тиеш? Теләк белдерүчеләр бик күп. Әлеге мәлдә 500-дән ашу заявка
уже бар беҙҙең. 500-дән ашу. Әле ул һандағына туҡтамаясаҡ, сөнки теге йылны беҙҙең 600-дән ашу заявка булды. Теге йылны беҙҙең 250-200 ҡатнашыусы булды. Бу йылны инде 450 ҡатнаушысы буласаҡ Асылташ форумында. Шуға күрә күберәк йәштәрҙе йыя алабыҙ. Һәм бу йылны формат та беҙҙең әҙерәк үҙгәрә. Йәштәр комитеты белән берҙәмлектә беҙ Асылташ форумын икенсе площадкалар белән объединәйтеп олайтырға булдык. Һәм бу йылны фестиваль, Башҡорт йәштәре фестивале берҙәмлек дигән фестиваль исендә шу Асылташ форумы буласаҡ. Һәм беҙ Асылташты олайтып, күберәк йәштәрҙе үҙебеҙгә форумға саҡыра алабыҙ. Заявканы биргәндә иң беҙ һорайбыҙ инде тулыраҡ итеп яуаптар яҙырға, беҙҙең һорауҙарға ниндәй теләктәре бар Асылташта, ниндәй идеялары бар, ниндәй таланттары бар йәштәрҙең. Күберәк информация үҙегеҙ тураһында яҙһалар, үҙҙәре тураһында, вероятность Асылташҡа эләгергә бар. Ниңә беҙ һорайбыҙ күберәк яҙырға? Сөнки теге йылны күп заявка булды. Асылташ форумы үтеп китте. Ҡатнашыусылар кем эләгә алмады, алар йыл буйы, йыл дауамында һоранылар, ниңә мин эләкмәдем, ниңә мине алмадылар, ниңә тип шундай һораулар килде инде. Шуға күрә беҙ бу йылны да видеоязма да эшләдек, нисек заявканы дөрөҫ итеп тултырырға. Һәм әле бер ҡайҙа да анонсировать итмәдек, Росмолодежь гранты Сайтында беҙҙең буласаҡ подача заявок на гранты. Был яңа формат беҙҙең өсөн. Быға тиклем үҙебеҙҙең көс белән эшләгәйнек. Бу йылны уже Росмолодежь ярҙамында гранттар биреләсәк. Зилә, нисә йәшкә тиклем ҡатнаша алалар был проектта? Беҙҙең форумда 18 йәштән 35 йәшкә тиклемге йәштәр ҡатнаша алалар. Һәм ысынлап та әйтеп үтер кәрәк, беҙҙең иң яҡшы реклама ул әлбиттә үҙебеҙҙең ҡатнашыусылар. Сөнки һәр бер кеше форумға килгәндән һуң, ҡатнашҡандан һуң улар социаль селтәрҙәрендә бүлешәләр, дуҫтарына һөйләйҙәр. Һәм быйыл заявкалар буйынса күҙәтеп барабыҙ, бик күп йәштәр беренсегә заявка тултыралар һәм беренсегә килергә теләйҙәр тә инде. Һәм шулай уҡ бик күп мәктәп уҡыусылары үҙҙәренең 18 йәштәрен көтөп Асылташҡа заявка бирәләр, сөнки улар мәҫәлән 15-14 йәштән күҙәтеп баралар ти беҙҙең форумда. Һәм быйыл ниһайәт ошо 18 йәштәре тулғас Асылташҡа мотлаҡ барабыҙ дигән уй менән заявка тултыралар да. Һәм мин үҙем өсөн дә мәғлүмәт ишеттем. 35 йәшкә тиклем дуҫтар, йәштәр, мин әле йәш. Һәм 3 көн дауам итәсәк бит инде был мәғариф форумы һәм төрлө майҙансыҡтар эшләйәсәк. Кемдәр сығыш яһай? Ниндәй оҫталыҡ дәрестәре көтөлә? Менә һин үҙең бит инде медиа яҡтан алып бараһың. Эйе, беҙҙең программа быйыл бик бай буласаҡ, сөнки беҙ грант ярҙамында ла эшләйбеҙ бит инде. Башҡортостандың йәштәр сәйәсәте комитеты ла бик ныҡ булышлыҡ итә. Һәм беҙ төрлө майҙансыҡтарҙы булдырырға теләйбеҙ. Шул мәғариф майҙансыҡтар барасаҡ, белем биреү буйынса. Һунан беҙҙең ҡатнашыусылар яратҡан батырҙар ярышы буласаҡ. Ул экстремаль ярыштар, ҡатнашыусылар ҡойоу, бысраҡтар аша, бесән аша, төрлө ярыштар үтеп, командалар менән ярышалар, төрлө квесттар үтәсәк. Һәм әлбиттә беҙҙең бик бай концерт программаһы уйланыштыра быйылғы йылда. Минең иң яратҡан өлөшөм. Әйе, әлбиттә. Беҙ быйыл көтәбеҙ инде биш бармаҡ оркестрын, Тимур Ямаловтың һәм хатта Рена Ырынтының сығыштарын быйылғы йылдың форумында көтәбеҙ. Һәм шулай уҡ беҙҙең күптән сығыш яһап килгән дуҫтар да бар. Улар Гүзәл данс ансамбле, Юлай Касимов беҙҙең ҡурайсы һәм төрлө йәш артистар да шулай уҡ Аҫылташ форумында сығыш яһап, беренсегә йәки яңы ғына балҡып килгән йондоҙҙар үҙҙәренең таланттарын күрһәтә аласаҡтар. Тимәк, күмәкләп ҡоштар һанайбыҙ. Эйе. Айбулат, һәм әңгәмә аҙағында ҡыҫҡаса ғына әйтеп үтһәң, ҡатнашыу теләге уянһа, мына хөрмәтле телевизор ҡараусылар араһында заявканы ҡайһы адрес буйынса ебәрергә?
Заявкада біздің сайтта, Асылташ РБ деген сайтта беруге мүмкін. 29 июльдан 1 августқа қатын біздің фестиваль форматында форум өтәсек, заявкаларды 30 июньға теклем қабыл етәбіз. Айбулат, Диле, мен хедіме ғұрырланам ысын көңілден сөңке хеді башқұрт яштары үшін нық дур эш алып барахығын мен хедіге оңыштарғына тілеп қалам. Келгеніңіз үшін хедіге дур рәхмет. Рахмет.